Lihat bagaimana mereka diterjang ombak yang sangat tinggi. Cepat dong. Sekali. Oh, ada lagi. Pelindung di balik bodi. Pelindung di balik bodi. Saya belakang bodi aja lah. Dapat. Apa ikannya? Hilang. Lepas. Banyak. Banyak. Kita udah fotoin. Sip, banyak. Good.
dalam kondisi seperti ini, aku pada tangan kaki sudah kaki dengan kondisi yang sejajar dengan ombak. Kaki kanan di belakang, kaki kiri depan dan kembali. Karena udah sore, jadi ombaknya memang tinggi. Kan ada angin laut ya namanya. Tinggi deh. Lihat bagaimana mereka diterjang ombak yang sangat tinggi. Landingnya juga deras. Belakang budi aja lah.
Terlihat indah merona di ujung sana.